Ngasidi paral lamdam mahusagi phibamda amok hanjilakle hingsabasingi kubam nungda amam malewak oiduna leirubadagi ningtamba phangduna nong amok alaklabasidadi matam kaya lotluraba jibasing tholaktuna saktara paral lamdamda kaisi kaya lairemligi ngamthang mak oiriba alibong singbungan manalamjingduna samrat tompok lairong amasung kamarik paralupalgi surungdagi tholaktuna ningti jaraba umang kaya phauduna paral ning thorel singi ariba kin tharab konung adugi maikai da laklammi Mama itangdadi layoi karba paral ning thorel singi konung oiramba thainagi ariba masi da kin tharaba sana sangairen adu yorakle yengo isa isu oiba nakhoi pumnam matam magi khongsat asigi tangkak amada paral lamdamda hingsa basingi phurup ama poglaktuna paral haiba LEIBAKKI lamdam masibu mathak makha ulan batanattana mapan taibangda miyoibagi laisem khunsem pumba mangan karabasu ngasidi hingsabasingmu mai thiwa piduna maru phangna manghan mangam krabanina nau honana laisem khunsem bagi mikup ado lakle asigumba mayok nabalan phamda hingsabasing lan thengna khiba lanmi na khoi pumbagi mingdi puhari lamaida sanagi masuna iduna kokpen laidana leihuragani asumna alimo singbungan mana para LEIBAKKI ano makunungdi Jubral samrat ki parol singi kubam moriba ariba konung asimaktada oigidabani haina takpire amai thangdadi tompok amasung Jubral samrat nungsina chejet konaduna amok kainanabagi thorang torakle magi maramdamda leisem khunsem lunawa yaipamangol pinarakle Ekoi pumbagi pai pu oibiriba lomnai khamnai daba layoiraba ipu pumnamak sena khainarabadi nanai kamri ki poloina kadomdano ipu ikuya khada sangyapam pinabiduna paralamdam masida laijagadra Nate kamri naha ki haurapam de mapan taibang pani Nahak maram laikoi punga yung thang naba sana lok lainung la hai bulamdam madugi ning tho machan nahak suasum tho hai buduna para lamdam dasang lubadagi nahak ingasi oiriba nasaktam masi oirakhibani maram laikoi pungi tensu baning thoga Kia pokpa lengan maning thoga ngai sen oinasi watana ringai nahak mafang khangdana ngang kibani nahak punamak ado soidana magningsing laglagani haujik te nahak su tompokka loinaduna maram lekoi pung yokro mapam madugi Lainung lao mangda nakhoi na majai be matam phan on kibi saji ado soidana mak theng nagani matam maduda kamari na ki LEIBAKTA tamlamba dumak phangjaragani
Asumna mamay thangdadi mahusagi lainung la umangi mapu maben ani na on kiba apai jiba ani adu amuk thunglarami makoi na tompo amasung lairongbu makoi manam tongan mapan taibangi maram leikoi bungi maigai tamna pai bahoroklami tam koirabagi tongda nungsiraba mayum lamdam Leibakki maigai panglakpada nungaijagdaba pumba adugi mahut kai maisa langna halakni adugi isorgi nongdamni karidi upai leiri majai bemgi nungsiba saktam ado amohan ujaba phangdrabasu thunamak lainung la yauduna saji adubu ujaningbugi khawdi makoi khudingmakta langlammi onthokpani tamlaba paralgi lamdamdagi lainung lagi umang phawa are phalitana manam dai khoi upoduna paibirakpa tawjal herba jiba animak ai khoina karigumba thagat wai amatasu haijaba nangdringai mena kuppasida mangkhredana leirong hauji ai khoi maram leikoi pung yorabasu asuk palainung lagi umang asilan tuna maram sana kunung yung nawachat patari bani majai be magi sayon saji adubusu thiram patari na haksu khutong thiba awa ba kaya se nang batari dako yambung itong indaduna awano ngai kuring de saruk yalaba phangba sima ai gi laibak pharaban ai gi damak ta du yamna wabiruban thawai tharabasu yambung at loina jagan maruk tampo ekhoina sukpo umang lan thoklaga maram leikoi pungi sana kunung yoba haibase ipu maji aduga iben maji mateng natanadi khapam laro ekhoi yamna thunamak ipu iben ani bu thirase asumna kamarikna mahusagi matawgum adumak lamjing duna mi marak lai marak oiraba mapu maji amadi maben maji anigi jadu yimtom pok adu thiraklame mamay thangda tompok amasung lairong na asuk po umangi manong lehowa yum mado mahusagi mong mataw ikai dana makoi himang na inak na lairam madure amok kasuyan ng aklibadi asuk po umangi manong da asaw basa manalandarak patagi makoi kuttigi nantok na sen kraba makoi anigi sagol sing pamasida lairam basi masuni asum na makoi na ngaksana na madimang kraba makoi sagolani ado amok ubagi nungai maji haiba mi oi lai oi tauba halado umang yum madagi khanghaudana tholakami isusa nakhoi nei thu namak ai nak yorpase yamna phare nakhoi mang luraba sagol ani maksu ipo na nakhoi damak thaurang tawduna thamlabani aujekte mafam masida mikup ama panthananabagi matham leitre mikup amatang pantharubada majai be matam phabu amuk hanna unaba phanglaroi numit mayum sangkhidringai mabu phanglabadi nakhoi ningjaba thungdana naramdamda hanbada namai pakchau haiba laigani ko susa asumna maji kauba halna makhoina lainungla umangi kiningai oiraba paral lamdamga phaunariba nungthong adu hek yobada tawdaba amadi tawroidaba kaya amasu takpirami namit mayum sangkhidringai
lainung la umangi paral nungthong lairi mufam madu yahonava tompok amasung lairong makhoi gi sagol sing yang na thoraklami amarom da lainung la umang amohana york pagaloina loina kamrik na magi ho krapapun sig mikup sing tapna ningsing bahoraklami Lumidang wai matam da makhoi paral nungthong lairiba lainung la umangi mafam madu yawraktuna saji adubu thiba hawraklami pumnamak-tagi top laba matik magul lairaba saji adu ubamaktada hek masakam Majai bema Nalai hairem pakang tompok na Majai bema bukan nalawidabak jadu ilabak paral satpagi fe lawjakimen Tenkang kayagi kudong tibadagi Aki tujang laba hingsaba kayagi kayatagi kayarak nanthong inarakki Taibang sema mapuma na hanna na tawyan biki Kamdong na karigidamak aroy umikup tanong na mamana sum na maiti upiriwan Malim taibang naging chab sing mangando na amuhan na miyoy na laisem kon sem na bagayutsin di Majai bema oy kare Anay tompok waraw bigyan Amok tetap tabi krone marup tompok Saji asina karigamba paral nungthong nisang kidana paral lamdam yaukrabadi Majai bema boy koy na matam chup pagi oy na mo hanna uwa panglaroy Hawjikti ayhak Ay hawkiba punsigi wari kuding nisinglakme Mani Aisyo na koy gumba miyoy pokni Ayo ngakpiyo marok Saji sibu ubamaktada Puning nasi pathabang ngamukidre Majai bema bunig singlobada Pendaba Ningamdaba Maiti kibagi awami sana tumatkre Madumak na ipu maji na takpirakpa Kudimak nigsing mangamludre Adudi thunamak marupki masek mga naiba kuchu thang ado paikat piyo aduga hingsa ba sing mami oy duna angon chu sin duna lai horiba ai ko ki chi ani se thunamak katat piyo Nate marup kamari Madudi aray wo pamma manate Majai bema kai na bagi may sa kok tringhai Marup kai na bagi may sa mok lang mangamlaroy Karigi adom na son taribano marup tompo Sanging na siday ko'y soy na may pakani Taibang mapu na soy na maktawyan bigani Karigong madaingon da matam chupuyoy na Hingsa basing mami ta na lehora badi Noong madi amok mami sidagi sapong lakto na Taibang miyoy bagi awa buwarak pasuyay Natawlang pangto marup Alibong mamay so ipu singbungan mana Ay LEIBAKKI lainung la umang yawra batata lep kata bani tak pirak laban natra Asum na kamarik na tompok amasung lairongbo Nengti jaraba laite manaraba mapam mamada lamjing laklamni mapam masimaktani Ay haksang yawra hingsa bagi mami yasi loktok laga Ay naraan kuwang pangganay sari saktam pangjagadaba. Ado karigong mada patrabo mamiya sina. Nandun ay bulaksin krabadi. Nakoy giyek na bahingsa magni hay na lawbi gadabani ko. Mamay tangda di tompok na Taibang mapu amadi magi masik mangal na erwa kuchu tang animakta Tawni jaduna ka mariki aning ba pa madutungan na ba sem saba horakle Amaronda ikuk karagi matungda kari amok tholokadage khanbada lairongsu thawai wajaram Ikang kangaudana tiya pumamamsillaktuna khaklawa madinong suwa horaklam adum moinamak kamarikti asiat papirep laudana tompok pungai
농담만 담마만 레이지람라더니 깍라바디 마치 아니 깍찰라게 Kamay haksan lagi taktor kamangalga namit kimangalga tinarapada kapaman kalabang pamaybol lang magimasaklaw na paral nung tong tam na yang napayak lamig may bula dugi masik mangal na yerem badagi di saji wando na lerambi paral lamdam lamang kibi majaybe matampa miyoy bagi langon amok na hanjalak lamig amat su kang kangaw na kamariksu Gyan mang na limay dahay ta kirami. Adobo, may kukaragi tong da masagi mahusagi ng tong masaya aduda